Rengtik apor rarapan ke claim ke dampi mesen pulote karli dera phisadami ratpen kachekimo pon ing tonte lason se ke dam tangaru ni phai kre isiar ni matipung forest gate jesong longjon arong amekar kalitang Dhonesor Rongpi setami rengtik an raikom saiki asai claim bompen rat akiduk kisung along kaike apor karja pidun verpena jo ahem asor lapen karbianglong labor union lapen west karbianglong labor union atum pen setami chikimodun Kalitang Dhonesor Rongpi kedamtang pharukresir kebra trok aningkan chitia chikloni phai thom keb arni mahang taxi kedamtang surihini ra inkorahini aningkan aru achiklo ni phai kri isi arni bangso pir thepen chi utekang boblo alang ni rengtik an raikom saiki mate Assam Police Constable asai si karbianglong disi asai hemalong ningkan thom keb an claim ponlo lapen kiduk kelak arat lapen chongda chotelo arar aphantami bidi sore lapen dordi phuphi anta kera pajodon verabang phulo bangso joksi kedamtang aru ni phaikri isiar ni matipung forest gate chesong longjon methang ahemalong ahemasor donra batum kachekimo ponalong labor union atum pensetami chikimo jaime dengpong so berta nilitum pensitami arjulong si litum alangli rada kam ke claim mate alangli police akam si claim posibulo nasila kadeweta chini pronglo asili tum karbenglong arata tum sitame lapuson asaya bang litum la dak local tum sitame lapuson ningke hang bang do unang lang lapen litum kacharli bang litum kenang sot lang lasili tum mena dim nyong silitum lapuson kithek sera asai long litum kachera pachetu bang kadeweta mat hapon bon litum nesanji Lapen Karbianglong Labor Union atumpen lamthe ke jai ponthuke Karbianglong Autonomous Council pen Kalitang Dhonesor Rongpi asomara tuma phan langpon pen voreng anghoi ke pek ponje phan setemi chuning ripi pon let Dhonesor Rongpi berif family matangte ningduk ninglak donangkok atheke alangli ili tumpen che loving lo arnama long arnama kengri dam igjuilo lasi laso arnam kengri along ansu se chomrong me karjong ke sangdun longji lapente nilitum sitame ke chikimodun pen alang li ke klem te kang anakam puthot kang thur dun thegi ove phan sitame nili sitame son IPS manangte Indian Police Services training ki dun atum phan nilita lam than dun longlo training pi dun longlo lapente APS sitame Viva Voice training lapente ason ketekere knowledge generally chesiar dun longlo Bangso kachekimo jai megalong KALU Central Committee Kongchunbang Rising Milik KALU East Karbianglong District Amai Phu Long Sing Kramsa Dun Mai Phu Bilison Kramsa West Karbianglong Amai Phu Manav Kramsa ILO Bida Singh Rongpiatum Chetongdun News Report Dhonesor Rongpi Karbianglong Live